Hello everyone, welcome back to this new video. Tonight I'm going to do something a little bit different since I'm going to read to you French poetry until you fall asleep. So this video will be a little bit longer than we usually do, and it will be about poetry. So this author lived during the 20th century, very famous and talented author that we studied in France. I studied this when I was in high school, and yeah, it's very beautiful. So maybe you can look up on Google the translation if you like just the way it sounds and just to know the meaning of everything. And yeah, it's nice. So this one is called Où la femme est secrète, l'homme est inutile. L'indifférence violemment exclue, tout se jouait autour du ventre sans raison et des paroles sans suite. D'une femme faite pour elle-même et plus nue que réelle, elle avait un charme de plus que celle dont elle était née, qui promettait, recueillait tant de merveilles, tous les mystères dans la lumière écarquillée. Sous son énorme chevelure, sous ses paupières basses, à voix sourde mêlée de rire, elle et ses lèvres racontaient la vie. D'autres lèvres semblables aux siennes, cherchant leur bien entre elles, comme des graines dans le vent. Aussi d'hommes qui n'y tenaient guère, de femmes au chagrin bizarre, qui se fardent pour s'effacer. Et nul ne comprenait sur quel fond de délices et de certitude la mémoire future, la mémoire inconnue, jouerait mieux que l'espoir, à jamais jouer dans le commun, dans l'habituel. Les sentiments apparents, la légèreté d'approche, la chevelure des caresses, sans souci, sans soupçon. Tes yeux sont livrés à ce qu'ils voient, vus par ce qu'ils regardent. La confiance de cristal entre deux miroirs. La nuit, tes yeux se perdent pour joindre l'éveil au désir. En exil. Elle est triste, elle fait valoir le doute qu'elle a de sa réalité dans les yeux d'un autre. Plante majeure dans le bain, végétale travaillée brune ou blonde, à l'extrême fleur de la tête, sa nudité continuelle. Ses seins de faveur refusés, un rire aux cheveux de cytise, parmi les arbres l'orage qui défend les siens. Brise les tiges de lumière. C'est elle, c'est l'orage aussi, qui distribue des larmes maladroites aux herbes, aux insectes, aux dernières chaleurs, les fumées de l'automne, les cendres de l'hiver. La perle noire n'est plus rare, le désir et l'ennui fraternisent. Manège des manies, tout est oublié, rien n'est sacrifié, l'odeur des décombres persiste. Les yeux fermés, c'est elle tout entière. Toute pour une. Elle me dit quand le temps est passé, mène-moi par la main vers d'autres femmes que moi, vers des naissances plus banales, au vif de la ressemblance, à la certitude d'être. Ne suis-je pas toujours seconde, ou la dernière ai-je les yeux moins absents que cet enfant laide? Mon cœur est-il plus invisible? Mes mains sont-elles moins timides? Mène-moi vers la vie, au-delà de la grille basse qui me sépare de moi-même, qui divise tout sauf mes cendres, sauf la terreur que j'ai de moi. Portrait. Bouclier d'écume la joue, air pur le nez, marée de front, filet de la chaleur la bouche, balance du bruit le menton, pour finir par un vol d'oiseau.
Voici que naissent les lumières, des paroles sur les collines de ses yeux verts, et le beau temps à la forme de sa tête. Belle épouse de mémoire, elle sortit de son lit comme on entre dans l'histoire. Nous, n'importe où. L'oiseau s'arrête, guette une proie invisible. Il chasse, il donne à ses petits, de quoi chanter, voler, dormir. Au dur contact de la forêt fermée, il préfère les champs humides, chargés des derniers brins du jour. La fine trame de la vie couvre doucement ton visage, et tu tiens dans cette corbeille nos moyens, nos raisons de vivre. Tu es aussi sage que belle, à toi vont les mots les plus beaux. Nous parlerons ce soir de nous et des oiseaux. Nous n'écouterons pas la longue et sourde histoire des hommes chassés de chez eux, par la mort aux mâchoires d'or, des hommes moins fiers que des bêtes, qui suivent le malheur partout. Que n'arrive-t-il donc tout nus, dans un asile de clarté comme le nôtre? Nous prenons souci l'un de l'autre. Jour après jour, nous gardons notre vie, comme un oiseau sa forme éclose, et son plaisir parmi tant d'oiseaux à venir. Sous l'angle d'or. Lorsque nous nous regardons, des nappes de neige étincellent sous le soleil qui se rapproche. Le dernier souffle. Un oiseau meurt d'une flèche, à tes épaules décombres, pend un reste de lumière. Années valent moins que jours, et la vie moins que l'amour. La conquête d'un être endormi. Brûlé d'en haut, brûlé d'en bas, quelle couronne attiédira ton front dont la pâleur déborde? Quelle parole au corps sans ombre, aux yeux de sourde, assouplira ta bouche immobile et tendue? Sur l'herbe par plaisir, sur les plus fines pousses, entourés de leurs temples impalpables d'amants. Ah, que nous sommes loin des pavés de la grappe, ou de ce cœur pressé par un amour immense. Et qui pourra le mieux jouer la mort, c'est l'herbe, la terre tour à tour rafraîchie, étouffée, dévoilée et masquée, lumière, chair et terre, l'aube d'un fruit caresse un ciel ensommeillé. Les heures défaites comme des nuages, brûlés de soleil, et les heures fraîches rament battant l'aube. Les vieilles images, informes et lentes, de bruits de silence, de nuits de couleurs, de fruits verts mûris, de fruits mûrs mangés, les neuves visions d'horizons précis, de claires clairières, de trésors limpides, dans mes doigts câlins, dans mes paumes chaudes, dans nos yeux cachés. L'absence. Je te parle à travers les villes, je te parle à travers les plaines. Ma bouche est sur ton oreiller. Les deux faces des murs font face à ma voix qui te reconnaît. Je te parle d'éternité. Ô ville souvenir de ville, ville drapée dans nos désirs, ville précoce et tardive, ville forte, villes intimes, dépouillées de tous leurs maçons, de leurs penseurs, de leurs fantômes. Campagne règle d'émeraude, vive, vivante, survivante. Le blé du ciel sur notre terre nourrit ma voix, je rêve et pleure, je ris et rêve entre les flammes, entre les grappes du soleil. Et sur mon corps, ton corps étend la nappe de son miroir clair. Surgit. Surgit fille d'un seul eau, comme une jeune fille seule, au milieu de ses robes nues, comme une jeune fille nue, au milieu des mains qu'il a pris. Je te salue. Je brûle d'une flamme nue, je brûle de ces galets clairs. Surgit ma jeune revenante, dans tes bras une île inconnue prendra la forme de ton corps, ma souriante. Une île et la mer diminuent. L'espace n'aurait qu'un frisson, pour nous deux un seul horizon. Crois-moi, surgit, cerne ma vue, donne la vie à tous mes rêves, ouvre les yeux. L'alliance. Définitivement, ils sont deux petits arbres, seuls dans un champ léger, ils ne se sépareront plus jamais. Haine.
À quoi penses-tu ? Je pense au premier baiser que je te donnerai. Baiser semblable aux paroles du rêveur, vous êtes au service des forces inventées. Aux rudes petits amours, les murs finissent en nuit noire. J'aime et mes rideaux sont blancs. Sans éclat et douce à son nid, elle apparaît dans un sourire. Le 21 du mois de juin 1906, à midi, tu m'as donné la vie. J'ai dit facile, et ce qui est facile, c'est la fidélité. Il faut la voir au dur soleil grevé de roches inaccessibles. Il faut la voir en pleine nuit. Il faut la voir quand elle est seule. Lingère légère, Saint-Alban. L'eau dans les prés de la montagne continue à nos pieds de chanter mollement. Il fait frais, le soir tombe et nous réunissons nos yeux sur le chemin que nous savons par cœur. Nos jeunes amis nous attendent, il fait bon vivre à la campagne. Nos feuilles vont regagner l'arbre, notre herbe retrouver la nuit de sa croissance. Ce soir il y aura des rires, quelques larmes, s'y mêleront l'amour, baptisera la nuit. De noms nouveaux à la couleur de nos corps nus. Rose mettra son bonnet rouge, Blanche perdra son bonnet noir. Médieuse, la rosée, la pluie, la vague, la barque, la reine servante, médieuse. La perle, la terre, perle refusée, terre consentante. Le départ entre deux feux, le voyage sans chemin. D'un oui à un autre oui, le retour entre les mains, de la plus fine des reines, que même que le froid mûrit. Un corps. De ce côté c'est l'été, la musique à la volière, la langue au palais d'oiseaux, la rivière à la sorcière, dont le flot brûle entre mes mains. Est-elle brune à la chair dure, marquée de bleu, très dure, dorée de force, une tulipe le soir, des caresses de raisin. Est-elle blanche, tendre, rousse et orangée, que la chaleur affaiblit, herbe claire, perle inerte, toute une plage timide, tombée d'un ciel de coton. Nul jeu ne nous divertit, nos âmes ont peu d'espace. C'est un bel été sans voile, le lourd devoir de l'été. Un seul corps. La chaleur a dénoué la forêt nue. Il n'y a plus de forêt, plus de voyage sur l'eau, plus d'ombre légère au rein. Le ciel nous est un fardeau. Notre corps est une proie, vêtu de larmes mûries. Les doigts sont des clous sanglants. Les seins tournent sur eux-mêmes. La bouche n'a que des sœurs. Il n'y a plus de fenêtres à ouvrir. Il n'y a plus de paysage, d'air pur ni d'air impur. Nos yeux reviennent à leur source, sous la chair nue de leur beauté natale. Le baiser. Toute tiède encore du linge annulé, tu fermes les yeux et tu bouges comme bouge un chant qui naît, vaguement mais de partout. Odorante et savoureuse, tu dépasses sans te perdre les frontières de ton corps. Tu as enjambé le temps, te voici femme nouvelle, révélée à l'infini. Aube. Le soleil qui court sur le monde, j'en suis certain comme de toi, le soleil met la terre au monde. Un sourire au-dessus des nuits, sur le visage dépouillé d'une dormeuse rêvant d'aube. Le grand mystère du plaisir, cet étrange tournoi de brume qui nous enlève ciel et terre, mais qui nous laisse l'un à l'autre, fait l'un pour l'autre à tout jamais. Ô toi que j'arrache à l'oubli, ô toi que j'ai voulu heureuse. Pour l'exemple, n'est-ce pas depuis toujours que les jours sont sans amour, chaque aurore impardonnable, chaque caresse vilaine et chaque rire une injure? Je m'entends et tu m'entends, hurler comme un chien perdu, contre notre solitude. Notre amour a plus besoin d'amour que l'herbe de pluie. Il faut qu'il soit un miroir. Anneau de paix. J'ai passé les portes du froid, les portes de mon amertume.
pour venir embrasser tes lèvres. Ville réduite à notre chambre, où l'absurde marée du mal laisse une écume rassurante. Anneau de paix, je n'ai que toi. Tu me réapprends ce que c'est qu'un être humain que je renonce à savoir si j'ai des semblables. Le paysage nu. Le paysage nu où je vivrai longtemps a de tendres prairies, où ta chaleur repose. Des sources où tes seins font miroiter le jour, des chemins où ta bouche rit à une autre bouche, des bois où les oiseaux entr'ouvrent tes paupières, sous un ciel réfléchi par ton front sans nuages. Mon unique univers, ma légère accordée, au rythme de nature, ta chair nue durera. Le bien. Tu n'as jamais la même allure, le plaisir est toujours nouveau, le bien ne se pose jamais, n'a pas de nid, n'a que des ailes. Clair ou sombre au ciel de mes songes, tu ne sais rien de l'avenir, tu l'incarnes, il est présent, en toi qui ne finira pas. Toute la vie. La boucle de tes bras éblouissant et frais, une aventure de printemps par les chaleurs vertes dans les prés blancs, criblés d'espoir et de rosée. N'oublions pas le rossignol, ni le jeu d'échecs caché dans le sable, ni les os des morts, ni les feuilles mortes entrées dans l'éternité de décembre. Un regard large comme le silence, à ce moment nous naissons. Bonheur des yeux, l'amour est sans limite, vieille confiance conservée, bras prodigues, bras répétés, nourris de rêves. Comme s'il n'y avait que nous deux sur la terre, et le sourire de nos gestes simples. Nous pouvons nous permettre de ne rien oublier. Serment sans raison, tout étant juré depuis toujours, nous n'avons rien à inventer, et nous menons partout. So, this is another part of the book called Le dur désir de durer. I guess you can translate it by the hard desire to stay or the hard desire to last. À Marc Chagall. Âne ou vache, coq ou cheval, jusqu'à la peau d'un violon, homme chanteur, un seul oiseau, danseur agile avec sa femme, couple trempé dans son printemps, l'or de l'herbe, le plomb du ciel, séparés par les flammes bleues de la santé de la rosée, le sang s'irise, le cœur teinte, un couple le premier reflet, et dans un souterrain de neige, la vigne opulente dessine un visage aux lèvres de lune, qui n'a jamais dormi la nuit. Par un baiser. Jour la maison et nuit la rue. Les musiciens de la rue jouent tous à perte de silence. Sous le ciel noir, nous voyons clair. La lampe est pleine dans nos yeux. Nous habitons notre vallée. Nos murs, nos fleurs, notre soleil. Nos couleurs et notre lumière. La capitale du soleil est à l'image de nous-mêmes. Et dans l'asile de nos murs, nos portes et celles des hommes. Ordre et désordre de l'amour. Je citerai pour commencer les éléments, ta voix, tes yeux, tes mains, tes lèvres. Je suis sur terre, y serais-je, si tu n'y étais pas aussi. Dans ce bain qui fait face à la mer, à l'eau douce, dans ce bain que la flamme a construit dans nos yeux, ce bain de larmes heureuses dans lequel je suis entrée, par la vertu de tes mains, par la grâce de tes lèvres. Ce premier état humain, comme une prairie naissante. Nos silences, nos paroles, la lumière qui s'en va, la lumière qui revient, l'aube et le soir nous font rire. Au cœur de notre corps, tout fleurit et mûrit. Sur la paille de ta vie, où je couche mes vieux os, où je finis. Le mouvement du soir. Petit feu d'occasion miroir, abeilles et plumes détachées,
loin de la gerbe des rues, des familles, des retraites, devant tes yeux petits feux qui soulèvent tes paupières et qui passe et qui s'en va, dans le soir limpide et frais, vers d'autres yeux tout pareils, de plus en plus assombris, de plus en plus achevés, de moins en moins existants. Même quand nous dormons, nous veillons l'un sur l'autre, et cet amour plus lourd que le fruit mûr d'un lac, sans rire et sans pleurer, dure depuis toujours. Un seul sourire disputait chaque étoile à la nuit montante, un seul sourire pour nous deux. Et l'azur en tes yeux ravis, contre la masse de la nuit, trouvait sa flamme dans mes yeux. J'ai vu par besoin de savoir la haute nuit créer le jour, sans que nous changions d'apparence. Corps idéal. Sous le ciel grand ouvert, la mer ferme ses ailes. Au flanc de ton sourire, un chemin part de moi. Rêveuse tout en chair, lumière tout en feu. Aggrave mon plaisir, annule l'étendue. Hâte-toi de dissoudre et mon rêve et ma vue. Belle. Belle, tu vas briser en t'endormant la chaîne qui lie la plume de minuit au plomb des cendres. Le corps mort à la bête qui bondit en songe, parmi les herbes et les feuilles confondues. L'étendue verte a des charbons qui boivent l'ombre. Belle, tu recevras la nourriture insigne par les yeux au fuseau des veines et des nerfs. Lumière intime, flamme et frisson du matin. Il est très tard, ferme les yeux, demain rayonne. Demain mieux qu'aujourd'hui, tu connaîtras le monde. Belle d'un jour et de toujours et de partout, ta faiblesse et ta force ont la même parure. Ô bien-aimée de tous et bien-aimée d'un seul, en silence ta bouche a promis d'être heureuse. Au cœur de tous, au cœur d'un seul à notre cœur. Dis de l'amour. Notre silence fera taire la tempête, assagira le feuillage profond. J'ai dans les mains 2 mains abandonnées. Ce bateau s'enfonçait à jamais dans la brume. De loin en loin qui dit la haine, de proche en proche dit l'amour. Les yeux d'air vif, souveraine, innocente, les seins légers, elle riait de tout, et la mer dispersera le sable de son trône. Dis de la force de l'amour. Le soleil dur comme une pierre, raison compacte, vigne fauve, et l'espace cruel est un mur qui m'en serre. Dans ce désert qui m'habitait, elle m'embrassa, et en m'embrassant, elle m'ordonna de voir et d'entendre. Par des baisers et des paroles, sa bouche suivit le chemin de ses yeux. Il y eut des vivants, des morts et des vivants. Dis d'un jour. Pour cerner d'un peu plus de tendresse ton nom, la rue était absurde et la maison amère. Le jour était glissant, la nuit malade. De solitude en solitude vers la vie. En ce temps-là, une extraordinaire résignation avait succédé à la terreur et à la révolte. Saintes et martyrs pullulaient. Je suis douce avec les forts, je suis faible avec les doux. Je sais les mots qu'il faut dire pour n'inspirer que l'oubli. Je suis fille d'un lac qui ne s'est pas terni, d'un ciel limpide et bleu jusqu'à mes pieds tranquilles. Et la fille d'un printemps qui ne finit jamais, je ris des viols absurdes, je suis toujours en fleurs. Pour tenir comme il se doit son rôle dans les ténèbres, il se noue à la prison, il en reflète les murs. Sa cruche est de chair immonde, sa faim ressemble à son pain, nul espoir ne le distrait, et la porte joue pour rien. Volute de sang, de feu, toute couverte d'épines, l'air qu'il respire déchire sa nudité intérieure. Demain, le son de son cœur rouillé, les vers même s'en iront. La place sera déserte, dans un éternel désert. Né de la sainte et du martyr, voici pourtant l'enfant parfait.
au sommet d'une aurore intime. Léger et lourd comme un enfant, il met au monde la confiance, autant de soleil que de nuit. Il a ses mains dans les ruisseaux, sa bouche danse en embrassant et ses yeux sont des chiens fidèles. Au crépuscule il est petit, rêve et sommeil le dissimulent, amour le fait grandir et jouir. Décembre 1945. De détail en détail. À l'heure du réveil près du nid de la terre, un rayon de soleil creuse un trou pour la mer. Trempée d'aube, une feuille ourle le paysage, naïve comme un œil oublieux du visage. Et le jour d'aujourd'hui, saisissant les dormeurs, rejette dans la nuit leurs ombres de dormeurs. Du fond de l'abîme. La lumière et la chaleur, piétinées, dispersées, le pain volé aux naïfs, le fil de lait lancé aux bêtes enragées, quelques profondes mares de sang, quelques incendies pétulants, pour égayer ceux qui vont vivre, vivre sur leur fumier. Au milieu du délire, gorge tumultueuse et ventre dévorant, la morsure est soleil et lune le crachat, la blessure un écrin, la souillure une perle, tiède le sein pourri, la légende pourrie du sein maternel, rose et verte la langue, la belle histoire de la langue changée en feu. Ils n'étaient pas fous les mélancoliques, ils étaient conquis, digérés, exclus par la masse opaque des monstres pratiques. Avaient leur âge de raison les mélancoliques, l'âge de la vie. Ils n'étaient pas là au commencement, à la création, ils n'y croyaient pas, et n'ont pas su du premier coup conjuguer la vie et le temps. Le temps leur paraissait long, la vie leur paraissait courte, et des couvertures tachées par l'hiver sur des cœurs sans corps, sur des cœurs sans nom, faisaient un tapis de dégoût glacé, même en plein été. Le solitaire, toujours premier, comme un ver dans une noix, réapparaît le long des sinuosités. De la plus fraîche des cervelles, le solitaire apprend à marcher de côté, à s'arrêter quand il est ivre de solitude. Le solitaire tourne ses pieds dans tous les sens. Il vague, il rompt, esquive, feint. Il bouge, mais bientôt, tout bouge et lui fait peur. Le solitaire, quand on l'appelle petit, fait celui qui n'entend pas. En pleine viande fraîche, comme un couteau rouillé, le solitaire s'éternise. Et l'odeur du cadavre monte et s'éternise. Le miel de la force est farci d'ordures. Je parle du fond de l'abîme, et je vois le fond de l'abîme. L'homme creusé comme une mine, comme un port sans vaisseau, comme un foyer sans feu. Pauvre visage sacrifié, pauvre visage sans limite, composé de tous les visages saccagés. Tu rêvais de balcons, de voiles, de voyages. Tu rêvais de printemps, de baisers, de bonté. Tu savais bien quels sont les droits et les devoirs, de la beauté, mon beau visage dispersé. Il faudrait, pour cacher ton horreur et ta honte, des mains nouvelles, des mains entières dans leurs tâches, mains travailleuses au présent et courageuses même en rêve. Je parle du fond de l'abîme, je parle du fond de mon gouffre. C'est le soir et les ombres fuient. Le soir m'a rendu sage et fraternel. Il ouvre partout ses portes lugubres. Je n'ai pas peur, j'entre partout. Je vois de mieux en mieux la forme humaine, sans visage encore et pourtant. Dans un coin sombre où le mur est en ruine, des yeux sont là aussi clairs que les miens. Ai-je grandi? Ai-je un peu de pouvoir? Nous sommes à nous deux la première nuée, dans l'étendue absurde du bonheur cruel. Nous sommes la fraîcheur future, la première nuit de repos, qui s'ouvrira sur un visage et sur des yeux nouveaux et purs. Nul ne pourra les ignorer. Grandeur d'hier et d'aujourd'hui. Les vagues des murs et l'air absent des enfants, le plâtre gris des maisons mortes, la pierre morte autour des portes inutiles, des enfants réduits et les murs leur vont bien, comme à l'éclat de l'eau la boue du printemps, comme à la beauté vierge une grimace bête, et l'envie de vomir roule et rêve dans l'herbe.
Deux ombres sur la terre borgne, la mauvaise parole et la mauvaise nuit, et la cloche de chair sous le linge fuyant, de la peur accroupie. Deux ombres sur la terre froide, où les vers s'échauffent mieux que le blé, sur la terre froide où parler descend, où la femme est la fin de l'homme. Deux ombres, une seule nuit, définitive les coquins avaient raison de raisonner. Vitres salies, feu confiné, vitres brisées, feu dispersé, misère dépouillée d'espoir. Rien de plus pauvre qu'un enfant, rien de plus pauvre que sa mère, rien de plus pauvre qu'un soldat, qu'un chien, qu'un employé de banque. Ô confusion, la terre borgne, un œil crevé pour ne rien voir, un œil au ciel pour oublier. L'hiver tue au hasard partout comme un avare. Son cœur s'éteint, il est trop tard, pour exalter sa vie passée, et sa naissance dans les caves, son âge d'or sous les ayons et sous les rides, sous des soucis de marque, sous son propre poids. Mais soudain, de parler, je me sens conquérant, et plus clair et plus vif, et plus fier et meilleur, et plus près du soleil et plus sûr de durer, un enfant naît en moi, qui n'est pas d'aujourd'hui. Un enfant de toujours, comme un baiser unique, plus insouciant qu'un premier papillon. À l'aube, le printemps lui donne une seconde, et la mort est vaincue, un enfant sort des ruines. Derrière lui, les ruines et la nuit s'effacent. Ici, une rue abandonnée, une rue profonde et nue, où les fous ont moins de peine que les sages à pouvoir, au jour sans pain, sans charbon. C'est une question de taille, tant de sages pour un fou, mais rien par-delà l'immense, majorité du bon sens, un jour cru sans proportion. La rue comme une blessure qui ne se fermera pas. Le dimanche l'élargit, le ciel est un ciel d'ailleurs, roi d'un pays étranger. Un ciel rose, un ciel heureux, respirant beauté, santé, sur la rue sans avenir, qui coupe mon cœur en deux, qui me prive de moi-même. Dans la rue de rien, personne. Puisqu'il n'est plus question de force. Tout est brisé par la parole la plus faible, ombre d'idées, idée de l'ombre, mort heureuse. Le feu devient eau tiède et le pain en miettes, le sang phare d'un sourire et la foudre une larme. Le plomb caché par l'or pèse sur nos victoires. Nous n'avons rien semé qui ne soit ravagé par le bec minutieux des délices intimes. Les ailes rentrent dans l'oiseau pour le fixer. Saison. Le centre du monde est partout et chez nous. Une rue s'offrit au soleil. Où était-elle et de quel poids, dans la lumière suppliante, de l'hiver né du moindre amour? De l'hiver un enfant de rien, avec sa suite de guenilles, avec son cortège de peur et de pieds froids sur des tombeaux. Dans le doux désert de la rue. Le centre du monde est partout et chez nous. Soudain la terre bienvenue fut une rose de fortune, visible avec de blonds miroirs, où tout chantait à rose ouverte, à vertes feuilles et blanc métal, poisseux d'ivresse et de chaleur, or oui de l'or pour naître au sol, sous l'écrasante multitude, sous la vie accablante et bonne. Et notre mouvement. Nous vivons dans l'oubli de nos métaphores. Le jour est paresseux, mais la nuit est active. Un bol d'air à midi, la nuit le filtre et l'use. La nuit ne laisse pas de poussière sur nous. Mais cet écho qui roule tout le long du jour, cet écho hors du temps d'angoisse ou de caresse, cet enchaînement brut des mondes insipides et des mondes sensibles, son soleil est double. Sommes-nous près ou loin de notre conscience? Où sont nos bornes, nos racines, notre but? Le long plaisir pourtant de nos métaphores, squelettes s'animant dans les murs pourrissants, les rendez-vous donnés aux formes insensées, à la chair ingénieuse, aux aveugles voyants.
les rendez-vous donnés par la face au profil, par la souffrance à la santé, par la lumière, à la forêt, par la montagne, à la vallée, par la mine, à la fleur, par la perle au soleil. Nous sommes corps à corps, nous sommes terre à terre. Nous naissons de partout, nous sommes sans limite.